Buenos días, amado hermano, amada hermana. En estos primeros momentos del día, cuando el sol apenas comienza a asomarse y el rocío aún descansa sobre la hierba, te invito a un encuentro especial, un momento íntimo con nuestro Padre Celestial, quien ya está esperando para recibirnos con sus brazos abiertos. Quizás aún sientes el peso del sueño en tus párpados, o tal vez ya estás completamente despierto, preparándote para enfrentar un nuevo día. Sea cual sea tu situación, este es el momento perfecto para detenerte y reconocer la presencia de Dios en tu vida, como esas primeras gotas de lluvia que suavemente tocan la tierra sedienta. Así es este momento de encuentro con nuestro Creador. Antes de que el ajetreo diario comience, antes de que las preocupaciones toquen a tu puerta, antes de que el mundo demande tu atención, te invito a que permanezcas conmigo en estos minutos sagrados. Este no es solo otro momento del día, es un espacio santo, un refugio preparado especialmente para ti. Imagina que estás entrando a un jardín secreto, donde el ruido del mundo se desvanece y solo queda la dulce presencia de Dios. En este lugar, las preocupaciones de ayer se disuelven como la niebla matutina y las ansiedades por el mañana se transforman en confianza en aquel que sostiene tu futuro. Puedes sentir la frescura de esta mañana. Es como si Dios mismo hubiera preparado este momento, tejiendo cada segundo con hilos de gracia y misericordia. Su presencia es tan real como el aire que respiras, tan cercana como el latido de tu corazón. Juntos, elevaremos nuestros corazones al cielo en una oración que transformará tu día. No es una simple rutina o un ritual vacío. Es un encuentro vivo con el Dios del universo, que en su infinito amor desea comenzar este día contigo, como un padre amoroso que espera compartir el desayuno con sus hijos. Así, nuestro Padre Celestial anhela este momento de intimidad contigo. Prepara tu corazón, aquieta tu mente y permite que tu espíritu se sintonice con la frecuencia del cielo. En estos próximos minutos experimentaremos juntos el poder transformador de la oración matutina, ese diálogo sagrado que tiene el potencial de cambiar no solo tu día, sino tu vida entera. Como dice el salmista David en el Salmo 5:3, por la mañana, oh Señor, escuchas mi voz, por la mañana te presento mis ruegos y espero con ansias. Estas palabras resuenan a través de los siglos, recordándonos una verdad eterna. David, un hombre conforme al corazón de Dios, entendía profundamente el poder de comenzar el día en la presencia del Señor. Él sabía que en esos momentos tempranos, cuando el mundo aún dormía, podía encontrar la intimidad más profunda con su Creador. Pensemos por un momento en el significado de estas palabras. David no dice simplemente que ora en la mañana. Él declara con convicción que Dios escucha su voz. Hay una certeza inquebrantable en su declaración, una confianza nacida de años de experiencia en la presencia divina. Es como si cada mañana fuera una cita sagrada, un encuentro anticipado entre el Creador y su creación. En Lamentaciones 3, del 22 al 23, encontramos esta preciosa promesa. Las misericordias del Señor son nuevas cada mañana, grande es tu fidelidad. ¡Qué revelación tan extraordinaria! En medio de uno de los libros más dolorosos de la Biblia, brilla esta joya de esperanza. El profeta Jeremías, escribiendo entre las ruinas de Jerusalén, descubre esta verdad transformadora.
Cada amanecer trae consigo una nueva dosis de la misericordia divina. No son las obras de ayer, sino mercaderías frescas, recién preparadas por la mano amorosa de nuestro Padre. Cuando reflexionamos sobre estas palabras, podemos imaginar a Dios como un Padre amoroso que cada mañana prepara un festín de gracia para sus hijos. Su fidelidad no es algo abstracto o distante. Es tan tangible como el sol que sale cada día, tan constante como el ritmo de las estaciones. Y luego, en el Nuevo Testamento, encontramos el ejemplo supremo en nuestro Señor Jesús. Marcos 1:35 nos revela: se levantó muy de mañana, cuando aún estaba oscuro, y se fue a un lugar solitario, y allí oraba. Este versículo nos da una ventana íntima a la vida de oración de Jesús. El Hijo de Dios, en medio de su ministerio más activo, priorizaba estos momentos de comunión con el Padre. No era una obligación religiosa, era una necesidad vital, un anhelo profundo de conectar con la fuente de todo poder y sabiduría. ¿Te has preguntado alguna vez por qué Jesús elegía esas horas tempranas? Quizás porque en ese momento el mundo aún no demandaba su atención, porque el silencio de la madrugada creaba el ambiente perfecto para una comunión sin interrupciones. Si el mismo Hijo de Dios buscaba estos momentos de intimidad, ¿cuánto más nosotros, que dependemos completamente de su gracia? Este patrón bíblico no es una coincidencia. Desde el maná que caía cada mañana en el desierto, hasta las oraciones matutinas de los salmistas, desde los sacrificios matutinos en el templo, hasta el ejemplo de Jesús, Dios ha establecido la mañana como un tiempo especial de encuentro con Él. Es como si hubiera diseñado el ritmo mismo de la creación para invitarnos a estos momentos de intimidad al inicio de cada día. Cuando ponemos a Dios en primer lugar, cuando le entregamos las primicias de nuestro día, estamos declarando con nuestras acciones que Él es nuestra prioridad absoluta. Es un acto profundamente significativo, comparable a abrir las ventanas de nuestra alma para que entre la luz de su presencia antes que cualquier otra cosa. Esta decisión consciente de buscar primero su rostro establece el tono espiritual para todas las actividades que seguirán. Imagina por un momento un jardín en primavera. Las primeras luces del alba tocan suavemente cada pétalo, cada hoja, despertando la vida que habita en ellas. De la misma manera, cuando permitimos que la presencia de Dios sea lo primero que toque nuestra alma cada mañana, algo extraordinario comienza a florecer en nuestro interior. No es simplemente una rutina espiritual, es un encuentro transformador que tiene el poder de moldear toda nuestra perspectiva del día. Como el maná que Dios proporcionaba cada mañana a su pueblo en el desierto, así también necesitamos recoger diariamente el alimento espiritual para nuestra jornada. Esta analogía del maná es profundamente reveladora. El pueblo de Israel no podía almacenar el maná para el día siguiente. Tenían que salir cada mañana a recogerlo. De la misma manera, no podemos vivir de las experiencias espirituales de ayer. Cada día necesitamos un encuentro fresco con Dios, una nueva porción de su gracia, una renovada manifestación de su presencia. Piensa en cómo el rocío de la mañana cubre la tierra antes de que salga el sol. Es silencioso, suave, pero profundamente nutritivo para toda la vegetación. Así es la presencia de Dios en estos momentos tempranos. Sutil, pero transformadora. Silenciosa, pero poderosa.
refrescante y vivificante para nuestra alma sedienta. Es como si cada mañana Dios extendiera una invitación personal para un encuentro íntimo. No es una obligación legalista, sino una oportunidad amorosa. Es su manera de decir: ven, hijo mío, hija mía, comencemos este día juntos. Permíteme ser tu primera conversación, tu primera preocupación, tu primer amor. Ahora, con nuestros corazones preparados y nuestras mentes enfocadas en su presencia, con esta comprensión profunda de la importancia sagrada de este momento, nos disponemos a elevar juntos nuestra oración. Como peregrinos que han encontrado un oasis en el desierto, nos detenemos para refrescarnos en su presencia antes de continuar nuestro viaje diario. Padre amado, como el girasol que busca la luz del sol desde el amanecer, así mi alma te busca en esta mañana. Mis primeros pensamientos se dirigen hacia ti, reconociendo que este nuevo día es un regalo precioso de tu mano. Con humildad y gratitud, te entrego cada hora, cada minuto que está por delante. Que cada respiración sea una alabanza silenciosa a tu nombre, y cada latido de mi corazón un recordatorio de tu amor inagotable. Señor, en este momento quiero alzar mi voz por mi familia, ese tejido precioso de relaciones que tú has entretejido con hilos de amor y gracia. Envuelve a cada uno de mis seres queridos en el manto protector de tu presencia, a los que están cerca y a los que están lejos, a los que ríen y a los que lloran, a los que creen y a los que aún buscan. Que tu amor los alcance como una brisa suave que refresca y restaura. Fortalece los lazos que nos unen, sana las heridas que nos separan, y que tu paz reine en cada hogar. Mi corazón se extiende ahora hacia aquellos que sufren. Padre compasivo, te presento a los enfermos que yacen en camas de hospital, a los ancianos que se sienten solos, a los jóvenes que luchan con la depresión, a las familias que no tienen qué comer. Que tu compasión los alcance como un río de agua viva que restaura y sana. Úsame, Señor, como instrumento de tu amor para llevar esperanza a los lugares oscuros y consuelo a los corazones quebrantados. Padre, pongo en tus manos mi trabajo y las responsabilidades que me esperan hoy. Bendice la obra de mis manos. Transforma cada tarea, por simple o compleja que parezca, en una ofrenda de alabanza a ti. Dame sabiduría para tomar decisiones, creatividad para resolver problemas, paciencia para manejar los desafíos. Que mi lugar de trabajo sea un espacio donde tu luz brille a través de mi testimonio silencioso. Como un águila que cubre a sus polluelos con sus alas, así te pido que nos cubras con tu protección divina. En un mundo lleno de peligros visibles e invisibles, tú eres nuestro refugio seguro. Que tus ángeles acampen alrededor de nosotros, guardando nuestros pasos, protegiendo nuestras mentes y corazones. Cúbrenos con tu sangre preciosa y establece un cerco de protección alrededor de todo lo que nos pertenece. Mi alma se desborda de gratitud, Señor, al contemplar tu fidelidad que se renueva cada mañana. Gracias por tu amor que no tiene fin, por tu gracia que me sostiene cuando mis fuerzas fallan, por tu misericordia que me da nuevas oportunidades cada día. Gracias por las bendiciones que puedo ver y por aquellas que aún no reconozco como tales. Tu bondad sobrepasa mi entendimiento y tu generosidad no tiene límites. Padre, concédeme un corazón humilde para aprender de ti en cada circunstancia. Que tu sabiduría divina guíe mis decisiones
como una lámpara que ilumina mi camino en la oscuridad. Ayúdame a ver las situaciones a través de tus ojos, a responder con tu amor, a actuar con tu discernimiento. Que cada experiencia sea una oportunidad para crecer en el conocimiento de tu voluntad. Mi oración se eleva también por aquellos valientes que llevan tu mensaje hasta los confines de la tierra. Fortalece a cada misionero, a cada predicador, a cada maestro que comparte tu palabra. Que tu poder se manifieste a través de sus vidas como un fuego que no se apaga, transformando vidas y comunidades enteras. Provee para sus necesidades y protege a sus familias mientras sirven en lugares lejanos. Señor, pongo en tus manos mis sueños y proyectos, esos anhelos profundos que has sembrado en mi corazón. Moldéalos según tu voluntad perfecta, como el alfarero que da forma al barro con amor y propósito. Ayúdame a confiar en tus tiempos, a esperar con paciencia, a trabajar con diligencia, sabiendo que tus planes son mejores que los míos. Con humildad vengo ante ti, reconociendo mi necesidad de perdón. Límpiame de todo pecado, conocido y desconocido, como tú me has perdonado. Ayúdame a perdonar a aquellos que me han herido. Que tu gracia fluya a través de mí como un manantial de agua cristalina, llevando sanidad y restauración a las relaciones quebrantadas. Todo esto lo pongo a tus pies, en el nombre poderoso de Jesús, mi Salvador y Redentor. Confío en tu bondad infinita y en tu poder ilimitado para obrar en cada situación que he presentado ante ti. Que tu voluntad se haga en mi vida como en el cielo. Amén. Amado hermano, preciosa hermana, mientras nos acercamos al final de este tiempo sagrado de oración, puedo sentir cómo el ambiente espiritual ha sido transformado. Este no es un simple cierre, es una invitación a llevar la presencia de Dios contigo durante todo el día que tienes por delante. Te animo con todo mi corazón a hacer de este momento de oración una práctica diaria en tu vida, como una semilla que plantamos cada mañana en el jardín de nuestra alma. Verás crecer los frutos de esta intimidad con Dios. Al principio, quizás parezca un pequeño acto de fe, como esa diminuta semilla de mostaza que Jesús mencionó, pero con el tiempo se convertirá en un árbol robusto que dará sombra y refugio a muchos aspectos de tu vida. Esta práctica matutina no es solo un ritual religioso, es el cultivo de una relación viva y dinámica con el Creador del universo. Cada mañana que decides dedicar este tiempo a Dios, estás construyendo un altar de adoración en tu corazón. Es como tejer un tapiz precioso, donde cada día añades un nuevo hilo de experiencias con el Señor, creando un testimonio viviente de su fidelidad. Si este mensaje ha tocado las fibras más profundas de tu corazón, si has sentido la dulce presencia de Dios mientras orábamos juntos, te invito a compartir esta experiencia con otros. A veces, un simple mensaje compartido puede ser la semilla que Dios usa para transformar la vida de alguien más. Como un faro que guía a los barcos en la oscuridad, tu testimonio puede ser la luz que otros necesitan para encontrar su camino hacia estos momentos de intimidad con Dios. Si aún no estás suscrito a nuestro canal, este es el momento perfecto para dar ese paso de fe. Dale al botón de suscripción ahora mismo y activa la campanita de notificaciones. No es solo un clic, es tu decisión de unirte a miles de hermanos y hermanas que ya están experimentando el poder de comenzar su día en la presencia de Dios. Antes de despedirnos, permíteme pronunciar sobre ti esta bendición final. Que la paz de Dios,
esa paz que supera todo entendimiento humano, sea como un manto protector sobre tu vida. Que su presencia te acompañe como una columna de nube durante el día y como una columna de fuego en la noche. Que sus ángeles acampen alrededor tuyo, guardando cada uno de tus pasos. Que el Señor bendiga el trabajo de tus manos y multiplique el fruto de tu esfuerzo. Que su favor te preceda como la aurora que anuncia un nuevo día, y su misericordia te siga como las estrellas que iluminan la noche. Que encuentres gracia ante Dios y ante los hombres en cada lugar donde pongas tu pie. Y que la gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor incondicional del Padre y la dulce comunión del Espíritu Santo sea contigo ahora y siempre. Que su presencia te acompañe durante todo este día, transformando cada momento ordinario en un encuentro extraordinario con su amor. Recuerda, no estás solo en este viaje. El mismo Dios que escuchó nuestras oraciones esta mañana camina contigo cada paso del camino. Hasta nuestro próximo encuentro en su presencia. Ve en paz y en el poder de su amor infinito. Amén.